Wrth i ni edrych ar wylod y ca ar ochr deheuol y ca gyda'r merlod Cymreig yr adran B. Dosbarth yr ebolion dyflwydd ddod. Ac mae 'na wobr gynta wedi ddyfarnu, Rob? Wedi cael riban coch wrth gwrs, yr ebol dwyflwydd gorau yn barn beirniad Tweety Nimmo, a hynny yw Jan Pete Class Act i Mrs Janet Mansfield wedi cael ei fagu wrth yr march bach enwog Jan Pete Tom Thumb ag allan o Llangeitho, Prima Donna. Ac so dyna hi y ceffil coch sydd i flaen i ni nawr. Yn enillydd poblogaidd iawn yma yn y sioe yn Llanelwedd wrth i ni edrych ar yr ebol dyflwydd ddod yr adran B. Nath gipio'r wobr gynta llongyfarchiadau gwresog i Jan Pete Class Act ac yn eiddo i Mrs Janet Mansfield ac wedi llawn heiddi'r wobr gynta a plesio y beirniad Mrs Tweety Nimmo.